Fáilte ród go chlár nua PLAIC. Is mis barista na Gaeilge, gus tá bheith tomáint thart a Skype a Gaeilge an just an siúd, chomála bheith trí a cúpla euro a hero édí café. Chlár an léinne, ben muid a casta le shiúinéir simúl, gabar a Ghaeilge, chomála go leor eile. Ach ar dús, síos ling cos cladaí agus tá muid a gúsáid óráin, gus a gíos na muid dearmad ar a rial, go leanann an aidiacht, tuairisc an t-ainmfhocal. Barista. Níl féinrú a héin in neam, ach is le tá fisreacht a tháinig me go dtíthú. Agus go tíann seo, tá me héin fisreachan is? An rud a dúir tú né faoi aidiachtaí. Well, tá sam go leanann an aidiacht inscríonn an aimeacal. Mar hampla maidin bhrá, lá bhrá. Agus tá sam go leanann an aidiacht uimhir an aimeacal chomá céanna. Sin an rial uatha olra. Pápéir bán, pápéir bhána. Ach, lua tú né go leanann an aidiacht tuairisc an aimeacal? Cid sa dail tá gceiste leis sin? An ceart a stóirín. Leanann an aidiacht an t-ainmfhocal maidir le trí rud. Inscne, uimhir agus tuairisc. Ach bydyn eisiau chwpl o sampla, ag tú cyta gesiam. Cwn an mór. Pan t-ainmfhocal firinscnach, bær, agus an aidiacht mór sa tuairisc gynidach. Awn na coile móre, tá an t-ainmfhocal baninscnach, Ceol, agus an aidiacht mór sa tuairisc gynidach. Tegim. Má tá an t-ainmfhocal san tuairisc gynidach. Gón an aidiacht atá na dhíos sa tuairisc gynidach chomá céanna. Awn ric bháin ó na trábáine. So, an leanann an aidiacht aimeacal sna tuairisc eile chomá? Leanann. An bydyn eisiau an aidiacht sa tuairisc gairimach. What is that torrent sin Mór a Mhór? Sa vecka Mór a Mhór a sigol siar sráid a Gaeilge. A tún an lain a gcaoi, his a bolach an lain a farige, his ór a mhór, his a mhór, I diúcha tú. Mar a diúcha tú ma iall tú go mátear is a tuileú, a múis atá séad. Agus a bhacha tú samplaí gan aidiacht sa tuairisc gairimach san órán. Fecim siúráilte. A mhór? Tá sampla eile. An nuair a bheadh carotú rééis a dúirt mo am a lomsa. A mhór, an nuair a bheadh. Ach, más fearr atá adhmad. An mar chéile na haidiachtaí a hagan héis armnach an na bhéir. Céistmha, sa tuairisc gairimach, séadítear agus cuilítear aine munéir go hindún. Agus intar rud céanna sin aidiacht. A mhór, is a mhórtaí móid. A nuair a bheadh, ach a cheann bhig. Tegim. Sa tuairisc gairimach, séadítear aidiacht an is na mrá, ach cuilítear aidiacht an más gá. Mai dad a barista, tá an grámadach seo rilí I tíoch le chéile. Gur míle maithad. Is féidir leat capal a thuirt go fád leis a topper. Ach ní féidir tuairt faoi deocha ól. Is ór a mhór, is a mhór, I diúcha tú. Is, mar a dúirt me, is féidir capal thuirt go fád leis a topper. Agus ba dad sin a tainneann seo. Topper lán le hólas. Bhfuil cad aimsire ad? Bhfuil tá fearóg a mna Inis Mór, a bhfuil ansin agus námadóireacht, agus a bhfuil gnóidanta aige as a gaitheamh aimsire sin. Nach an éidirta, sin job a hainins dat, agus níana tú lá aibre a fead a hí. Is mis a film ó Flárta agus is siúinéir mé. Tá mé buíonn An Inis Mór chun na Gaeilge.
Rugú an seo is tógu mé an seo a bhí man seo go muid ná scoil ar fad an sin chumar síos go dtí óscoil limní le haid muid scoilíocht an sin agus ina meisteide ar múintear ámadúcht an sin. Ní mar duna mó chóhann shiúinéireachta agus tháinig nó bháil an seo leis an stóir bhí man an seo bheith muid coscrafúm agus tosaí éagsúinéir go lántarmach. Timppla seo bhín dad gúnaí sorta ag cruthú agus i tógáil rudaí agus bhí sé sin gúnaí anm agus is ailintóirí iad mo dismóirí so tá sort croíocht anm na bhí mé ar scoil hen an támdach go mór lom. Siad ceann gúnaí picturí ar chomh mé, I think ri COVID, stoi thug sé scór uair mé dhéanana. So just picture for mé lína agus so tá na líonse le dóite leis an earraí sin beag seo agus an sin peanúí just peanúí pencilbán agus na highlights le an sin so. Yeah, bí me cruthú rudaí ón léad so pean kearings agus boscaí beag a bowls, bhéasnaí. Seo hot tub a thug mé le guards is bar le fuiscin is as Kildare agus is as an estón an stóv an sin. So tá sort all ar war mar chumar seach rosemary an. Siad an sin feim tagan le cumán amhain seo si pelle smooth tagan. Bhí mar dhéanana seo le lámh ach leis an léidir tá an a sé dhéanana níos cruinnigs níos éfachtúil an sin agus an sin chur an bád nó rud cinn baint leis bharge an sin hís an món ag cruthú do chud coordinates agus beidir animal bád nó animal duine an sin so bíte tear fáil an sin agus start beidir customize an sin so go leor daoine a chuirtún seo chuintúna an na mechanism an sin is chuirtún ceánlainn tíle a ceánlainn clog an sin so cruchtú sin normála béis an sin cinntamta tíleir de tíle is an na gúnaí. So siod scealcha áitiúil a bhí geart feicil bliain agus siod é ribhe an sin na sé castar léad an sin. So feictú actually an fungus tá fásríd an tamar fad an sin agus bei sé gé an támad an sin turn sin da all an seo chó an sin. Tá mai just a tógáil shipping bag an sin cafe agus le haid muchad earraí íal sa saoir so sin actually taobh teach mo hand dedó so rugum sin is fadó in an sultan áit ahraí bag an chuineach be sé deas bheith bunaíonn sin a líist agus síle bhán a líist. Bhín costas sam leis overall ní an go amach chuéis go sin agus actually brand new ar an stuff at the camp. So sin Harbh peon bhar to do lár tunsanmh agus déach just couple screw a tastal wet is catú fáint. The tógann seo mé, tá sam cholanne, tá sam na bódaí beag ar fad, tá sam na hanrin na boilte mór himplairm. Nuair tá náisiúnal agat le áit sé Harbh dechar imimecht mhaith. Ish, Americano. Slán. Bhí seanna le a chuid mollscéal a bhí ainn sin, agus nachfuil sé ionach goide a tuairt an neirid sin aitheantas go gnóhín nua atá lonnaíos an Ghaeltacht. Agus nachfuil sé go hálainn an dreamóga ag cála bog bhhaile chun tradiisiún na háite a chuineán beag. Agus anú film agus atá gáil siúpa i seanteach i dhéideó, agus an seanteach sin go le glún go glún. Ras agaí gur le mo dhéideósa an teanmhas se. Well, beidir nárbheith. Ach mar deir me gúnaí ná lig go nírinne te samálach ar scéal má. Am téanis mar go muid go brise fógreachta bheith ain, ach ná déanana go dearmad go na míranna seo ar fáidir a fáil ar an siomh gréasáin fólam TG Ceir. Me be eise go fi an gá bhendar. Slán tamalín. Slán. Fáidir eis go PLAIC. An chlár na nelamúide a chud gon stór físeán atá le fáil ar an siomh gréasáin fólam TG Ceir. Cuireann tús bríomhór inis le cuide dó go chlár an léinne. Agus ní go rá vinnig víns rappain as Gaeilge, ach go bhuacha sin go dheabarí an Inis Oisín Mac tá sé de gaiirí níos for lenne. Is tá teachtar chláidir san órán seo, agus a pléan na guntartí a bhain leis na meáin hóisialta.
Micheál Ó Ciaraidh Mac, Geabar a Ghaeilge nó rapare, as cilháint an rúchas ach tá chuir fún inis I gcathair bhleach clia. Ruguma en nog het lied, slechte gunnen nog het zie. Een taal en nam zijn volk die, en la en moos me nog zijn mee. Noorden wees me welke mee, om mijn gol en zelf. Tellen me gozen niet, en culture teeth, maar geef me win en schelpte. Prima is net degen, zal er worden maar van poken. Aha, mama ook, en ren me lach hosten. Smit ik dolle mak, nergelakken maar rakotes. Naar harlen groen, roepelijk hossen wel loopt. En is de gassen van mijn dag, gossen gohan christen. Zullen we die chansen leggen, minen nog een briste. Geestop op YouTube is het deel naar een risje. Raffe egge grip, de gleinig en wisje. Gewoon Photoshop is Hollywood. Eerder golle waddybeeld, niet in een frame en stenen. In de grote loge lachen lucht. Met de grillen er zelf de gegroene. Erline Carragel en de hele en Victor profiel. Lehi was beschilte, lehine man her schilte. Schrijf gerichte, leggen mina nieuwe dichte. Lees na acheriete, alges lesje, lachen noene. Achtos nien zuiden, naar de wind en lacht op drunse. Radile hulen, maar de vector lebersule. Radie belge van de gekkes over de kanoene. Ra is een graan, skache willen en groene. Is een grak, is le raan, skache willen rafoenen. Hees le dadie verraten, hij madien is raten. Karokken en malief, begalien, ta kraten. Nu ik gard half, fin farhal, ta brak alle kratsen. Lesjen wel, hij rand tegen mij, han en zo katten. Ach maar wel den kinder deen. En die feiten linne stenen, ohne tree, hij kan atta ane in de ngeten. Ik zijn nog twee hedenen en nee henne grega beam with boots en le kleine van blue shot de janne. Maar die haast niet maar de bij varde, va is beter en de bij karde. Hulles en strasse hart door darden en de wien aan zelfs het tabbegen. Bal voor een nationaal door een dinner. Ach ne stoelen voor de bij een nationaal door een linne. Maar die haast niet maar de bij varde, va is beter en de bij karde. Hulles en strasse hart door darden en de wien aan zelfs het tabbegen. Bal voor een nationaal door een dinner. Ach ne stoelen voor de bij een nationaal door een linne. An Saol Rúnda, An Saol Rúnda. An Saol Rúnda, skrifskjeld dunta. An Saol Rúnda, An Saol Rúnda. Ni veisjelle leva gewoon de hula. An Saol Rúnda, An Saol Rúnda. An Saol Rúnda, skrifskjeld dunta. An Saol Rúnda, An Saol Rúnda. Ni veisjelle leva gewoon de hula. A hanne sé sin gomórlam. Is breanam rapio. Agus na An Oisín Mac an chur síos an áúteteachtar a Ceol. Ní droch rud amach samach de meán hóisialta ach a bheith cuaramach nach cha. Siarlan inis go héinis frital go gatamid leis an mleachtar a ildánach sin Colm Bó. Ach ní mór an bleachtarach tar siúil Ghaeilge agus ha mund scríbneoireachta. Ihe rim réaltach go bhíontu, i cuasaí meall, róbhil. Bhí an Ghealach ag lonnar tríd an bhanógar nós lampa. Cur sé cás áirithe gúine dom. Chalín a hit ingrá leis an Ghealach. Bhí sí so go hamlan fiasa ag an solas mór sa spéir. Péiscile. Is ag scríab me bheithas néis a bhís. Agus canna héip nach scríbhan. Nach mé seo an téis spéisiúla bh leithna go mar? Susie, nóta úntaach ifar a dó a seach de cahar. Smíre gur hedal snappy de ma bheithas néis. Tedal ar nós Casablanca, War and Peace, Bambi, tedal snappy mar sin. Nabhar chuna héad a bhí na scríbhneoirí scripta sin ag gearán. Tá sé seo éasca péasca go húntach aus ar. Susie, fhaid leis ar réisios blachtan.
spéir bhean na chríomhúnda. An Ghealach le Catriona ní Chléir Chin. She bound Rihanna Spera I Olak na Hia Rail Trunda Rehenron Machara Aaron Boher Chas Sadar Chadas Haiga nish fui heltig yo Har farkis kriena etlin shik skapa skallen at tontirin a bakle Ma spervan ma chirunda Da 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 Is minic a chuirtar ceol le dáanta a chanú citas óranan, ach dáin le ceol. Inis Mór an Colm Bó machchanse. Nis bhfuil simatsa a gcúrsaí sport. Well, tá Micheál Ó Ciaraidh is a gáil síos le fearr atá PLAIC le cúrsaí sport, ach ra ansin aige in na lán sport feadh híomh. Just Micheál Ó. Beddemíal? Tell me, are yours? Good morning. Gotcha. Hey, Darren Ó Dubhgáin. Cashway. Well, it's special Darren Ó Dubhgáin agus tógún mar Harkima an Ghealtart chun an all. Agus bí me gobar mar chréaltar le TG Ceathair. Agus le couple of unionists for man jesh the gobar mar Leibhéal sport agus mar chuirisc sport le TG Ceathair agus taníonn si go mórlam. Cidim go raibh sim agónaí agam a gúrsaí sport a bhí me bag buide mar sin leis an jeis eile níos agus méní sinne a bheith an scalan ar TG Ceathair agus an jeis agam cléir ha sport thar lethir se dochrat ar fád. Cén sport an éiríonn tú? Well, bí me héna gimmert soccer agus bí me gimmert pelle fásta agus borálum a bheith gimmert kisfelle na rú mág agus sílim go sé einta táhairta was it a bheith gimmert pelle gimmert soccer a gimmert kisfelle. Tá codín sport fáinne go mórlet aithneochar rií agus cardide údaí dhéanú agus an táil aran an seánéirin ggóil chud mhór cumain agus clubanna ar fud na tíre agus tá sé eintar gáid amháin go bhfuil an deise go in cholamán sin agus chud mhór sport fáinne immert. An éiríonn tú héin le club mar sin, Darren? Ja, borálum a bheith gimmert inis na rím níos áige ach inis nuir tá gobar an tamar fád tá se bhád níos deachra. Bhí me gimmert rubbe cear go leor a bín se dalí díadú isteir leis an obair an tamar fád. Chud is mód anna bí me gobar go min minic gin jeú seaartainne mar sin tá se dalí chola hiúleitithe agus a bheith go thomla an ddíirithe ar a féile agus ar a soccer. Tás an gur go datníonn an féil go mór leat. Cén club soccer a leanann tú mar sin? Leanann Manchester United fuil leir na huide, well, fuil leir na huide, bhí me leanúin Manchester United a rí Micheál. Tás is de déirnú níos fearr na mar a bhí na coppla bliananas mar sin tá ma sésta go bhfuil banisir uiragain agus go bhfuil chud mhór í maithe le déanamh a maihanseo. Cén táhacht a bhhanan le chuirsaí sport agus a bheith páirteach an tú mar sin?
Céidir bhfuil cuasaí aclaíarta aontainta táhairta chuideann se go mór le ahanana nuair tá siad páirte a bheith gimmart sport le cheile agus níos mó ar bhéile tá se speisialta nuair tá tú i lethir ag gácaid agus tá loch féchan na leat fásta agus fiú tú i gimmart a léir na páircin a cibéire nuair tá loch féchanna ar do chúil tá se speisialta ar fad. Mar dúirt tugus mar luí tú Darren bíon go leor obair siúil agus sa ar na meán chomaráide agus ar an telefís is tú am chuirsaí sport a chur lethir an telefís agus is sport ghairmiúil den Chuid Mó a bhíon ar siúil agus cén sport a bhíon a gceist. Dan Chuid Mó sin ruide a bhíon sa gceist nuair tá muidir cantar hocar na mán mar hampla tá sé ionntach bhfuil TG cear a clúdú hocar na mán inis im líana agus tá sé Eintainta mai fásta go bhfuil an deise acu sinna bhéir an telefís. Bhíon muidir déanú cisfeil fásta agus badminton ar TG cear mar sin tá sé eintainta jazz sinna chluide. Sport ghairmiúil bíon tú haon i món go leor chur ar lethir ar an telefís maidir le sin agus is dótha go mbeon agus go bhfuil sé thar a bheith réire an sport sin agus ag ard leibhéal agus ard caiideann cumáid Darren. Tá sport ghairmiúil ar ard caiideann agus tá sé aonanta nó daoine eiceal ar a foiirc agus iad thóda réire faoi agus rud amháin hasan na dúsa a gcónaí nuair tá siad a tíolíne agus tá deis agumsa a bheith thó cóngara don na himirí sin agus an passion atá acu sinna eiceal agus iad am imirthe tá sé dochreite ar fad. Is seasan rudaí go mbeon deis ógad a bheith obair na meán agus cursaí sport ag ard leibhéal agus ag is dótha céim ghairmiúil a chur chun cínear an telefís ach tos an ggóta haon bonse le sport ag leibhéal amateur cumáid tú haon. Bí níos mó bre a gceist lei sin agus ar gáid amháin tá sé spéisiúil agus samúil an seo in éireann is cineál teagla atá gceist níos mó ar a béile go héirí ní sé chumann luach le scéal nuair a ddíann tú séar a dtí mar sin tá sé gáanta feiceáil an ardmheasta ag ahamane ar na himráí sa cheantar. An ró tú réamh ar spinine tú réamh tuairt faoi peil ghairmiúil tú haon nó a bheith i do féileadóir a ghairmiúil. Well, bhí me samúil go leor bhí me gimmart le chláir sin na finine a fan harps faoin lídeag na réimh sin coppla bliana hainais agus bhí sé gcónaí ar ansin gom leansan na réiles ag bhí sé deachar go leor leansan na réiles chuirsaí ibre agus chuidhúir díile ar siúla a héala an am sin bhag me go Gaeilge bhí mar a hálaiste agus bhí sé deachar bhí chuidhúir taiste le gis mar sin bhín chuidhúir míhaanta sí gis leis ach ag an am chéarna má tú abalta leansan na ré agus hallan haar saoil an nonbatir agus leansan na réiles ag leibhéal níos airde bhín chuid mór bonta síon ach ní rá bhainic go darlíonn se sin. Agus fásta Darren is dótha nuair a churann muidir nuair a lormid faoi sport ghairmiúil go godíonn na skillne agus na smacht a haigans le chhlaachú ar sport éonar cumáid. Ceart ar fad agad bíonn sé bhaid níos déine bí níos mó ibre a gceist leis tá sé dúchlanna go leor a bheith gimmart sport. Ach nuair do muile hain, caiite ó bhaid níos mó ibrethir sé anrad níl daine bí tíhéirdaid, níl daine bí lecht an tamar fad mar sin tá sé jazz ar gáid amháin nuair tá rinnear pointe maithagad tá tú le hain tá cán leat ag an am chéarna tá sé dúchlanna go leor cinnte. Agus mar sin dé Darren más tú mar ochil scur a méid deis agin tú a acail ar an farc fella inat a bheith ar na tíhanna a man seo? Ceismhaid, but go mó líomhráid lom ach daine tuairisciú ag an am chéarna. Mar a léire Darren an sin, ní gáchait bheith gimmar sport go gaiirimúil le soltamáint as. Tá túfa sport amateur a chun. Beit an gún héine a sé gimmar tumánichta. A masúla gluach ó Henry Shefflin. Más bíon lib leanangt réile se bólam, is féidir lib súla chair a bhí seán sin a ríist híomh gréasáin fólam TG ceir. Chum má le gach mír eile tá sa stór staide ré. Féidir sib muid leannacht ina mé an hóisiilta chumá, tá muid ar X, Insta agus TikTok faoin einam fólam TG ceir. Gaeilge web is leannagí muid. Well, sinna bhfuil weimse an agrán seo go PLAIC. Go dtí go gastar ar chéir a ríis muid, cuinnigí orí placa ólis le fólam TG ceir. Slán go fóil.